«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Паводок. Ташҡын. Подготовка к паводку. Ташҡынға әҙерлек. Подготовка к паводку. Ташҡынға әҙерлек. На Павловской гидроэлектростанции завершена подготовка к паводку. Павловский гидроэлектростанцияһында яҙғы ташҡынға әҙерлек эштәре тамамланған. На Павловской гидроэлектростанции завершена подготовка к паводку. Павловский гидроэлектростанцияһында яҙғы ташҡынға әҙерлек эштәре тамамланған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».